Shalom, oras damang dainang na pinarsangapan di bagasan Kristus Jesus. Tapuji matuhata marhite-hite haradin ni rohatta manangin hata ni dibata. Martangyang jumulu hita, adorang sa tatangin hata ni dibata martangya kita. Dami ni dibata siya nasaroha, ima mangaramoti ati-ati do pikramuna di bagasan Kristus Jesus tuhatay talumobi dinalaho manangin hata ni dibata dia para partikyan makuling mahole Tuhan nungaradi hami manjakon hatami amen. Hata ni dibata nasa hatuhita dia para partikyanon diene maisan buku apagilium di si Lukas bid 24 mamuka may siya na ayat 30 sada, masok may sa ayat 37 sa kunong mahata ni Tuhan. Jadi tuak maibana tuhuta Kapernaum na di Galilea. Diajari manasida jupa ari sabat. Gabilongang doro hanasida ubegi pudana. Ay marsahala do jamitanay. Jala adong ma di perguruani sa dahalak pertot dinahodar marsuar na guguma dianggukot oye Jesus na siya Nazaret marua ho tuhami narodo ho hape mga guhami utada doho nama dia ni debatado ho alay di sungay Jesus do ibana di dokma sipo ruar maho siyan ibana jala tutonga-tonga ima disapatot tod din hodar i ibana lahoruar dang mahua ibana dibahet jadi longang maruhana sida salhuna gemar sepadahona manasida nabuhado ot mardongan huaso gugu dipaksa akatod di nahodar gabiruar do jelasar mabarita na tunasa inganan humaliang sape ima disaddo pajahon hata ni dibata. Damang dainang nehinolonga di bagasan Yesus Kristus somaldo anggo adong ima di sadaluat masuk jol manay baru somalna adong ima tolurumang niluati mamereng jol ma namasukot adong do ima nagabi majakkon haroro di naroon adong do nasuna majakkon adong holang nama mereng-mereng sabi di bagasan trupu jamita nasa tuita dia pala partikyanon songod dia ima Tuhan Yesus tuat susada huta na di luar Galilea na marguar Kapernaum di saat ibana di jakkon do alai ditikina di hutana ibana ima di hutan Nazaret dung ditangihon gudang jolma songod dia aka pangajarion na pinatupan ni Jesus tunasida dang olo nasida majakot Jesus pola do ima halak Nazaret huta hatubuan ni Jesus mangalele ibana bahkan pola do dokot Tuhan Yesus dang dijalo ima panurirang di tanu hatuban buasa ima halak Nazaret dang majakot Jesus alana takas do di boto nasida iya Jesus na mangajari na madokon dirina anak ni dibata takas do di boto nasida anak ni si Joseph do si Maria ima siyan Nazaret jadi panadaon na diulaon hala ima Nazaret dan gabi panadaon patuduan holok ale justru panadaon ni mabay na sida marsogoni roha tu Jesus dilili ma Jesus siya Nazaret haluar ma Jesus tu siya ni mardala may mana jalatua may mana tu Kapernaum di Kapernaum anggota parwa dia 30 sada takas do di sidok ko jadi tua maibana tuhuta Kapernaum na di Galilea
diajari manasida jumpa hari Sabat. Yesus mian jala pasahaton aka pangajarion tu salut aka halak nadong di Kapernaum dak kolang sadari. Pola piga hari ibana mengajari nasida. Halak Kapernaum rikodo pangajarion na dipatupan ni Yesus. Jala pola do ima diahuka nasida pangajarion. Salu pangajarion na dipatupan ni Yesus gabi mabal roha. Ni halak Kapernaum longang. Puasa longang. Hape jodoh gudang jolma ro ima tu Kapernaum. Pasahaton aka pangajarion. Isarana aka siboto surat aka halak Farisi. Na ganup ari na sida marjamita ima di bagas joro ni debata. Ganup jupang ari Sabat. Alai puasa dang longang halak Kapernaum. Mabege aka jamita di halak Farisi. Na perjolo sahali halak Farisi patupahon pangajarion mamake parbinutuan na sabi. Na paduahon na sida mengajari dada asarojol may mamuji di bata. Alay holang mengajari songo dia na sida tuduk turut turuhu ni hajahu Dios sampi. Alay pangajarian na dipatupan ni Yesus ima pangajarian songo dia na tersurat dia ka pada narobi. Dipatolas Yesus ma di bagasan diri na dosa luhut di pasikop ahana tersurat ima di pada narobi. Isarana ada orang soturputa dia pala partikenon dia ya ima na paduahon bagian paduahon ima ya saplonom sampai ima tuayat 30 disata kasdo ima di dokot Tuhan Yesus di jahau Yesus ima buku nasi nurat di si Yesaya jalai dokot ibana nunga si kok besa luhut nai di bagasan ibana alai dan dijakon halak Nasaret ibana alai halak Kapernaum dijakon do Yesus di bagasan turpu jamita nasa tuhita damang dainang dia pala partikenon dakolang ima pangajarion na dipatupa ni Yesus alai dipatupa Yesus do aka halonga ngabul anggo ima diturpu jamita taon ditikina mengajari di dokot ima Yesus adong ma ima sahala partod di nahudar na kesurupan ima kesurupan sibolis bahasa ima keren nasional jala jolma nahona tod di nahudaron sibolis na mian di bagas ni jolmaon pola berpendapat jala anggota bereng ima dia tulu propak pola didokon marua ho tuhami narodo ho hape lah mangaguhami oh Yesus nasian Nasaret na perjole didokon to dinahudari Yesus sian ima Nasaret to dinahudar manang sibolis tung masa takas do ibana mana da ise Yesus narotu Kapernaum ima anak ni debata na badia nasiat debata jala ibana do na disuruh debata takas do ima diboto sibolisi ia Yesus sian Nasaret mole didokon akka pada bisu buasa tung pola ima sibolisi madokon Yesus nasian Nasaret di bagasan ima pesani sa sitong na sibolisi na nang ima pailo Yesus ibana sian Nasaret do alana di Nasaret pe ibana dang dijakon buasa pola dijakok kamu na ibana hira-hira songo dido na nang ima dohono ni sibolis maka na pola ni dokon Yesus nasian Nasaret alay di bagasan panidangion na pinasahat ni sibolis taringot tu Yesus di bagasan biar ni roha do sibolisi marua ho ro naro
Narodo ho hapila mga guhami utad da doho. Nasyad di bata. Ro Jesus tu pertibyon. Nanaing manaluhon. Waso ni sibulis. Marhiti-hiti manaluhon ima waso ni pusa. Ido uban na pola mabiyar sibulisi. Alay buha ima respon ni Jesus dung didokon i sibulis soal ima Jesus. Respon ni Jesus justru ima tabereng dia 35. Didokon Jesus dung didokon sibulis so ni sipo. Diam. Di bahasa Indonesia medokon. Diam engkau ninna. Anggo di bahasa Yunaninya didokon pimo titik. Lapatan nasib babami tutup mulutmu. Wasa bu ima Jesus manonggak jala masuru ima sibulisi si babami. Alana salut akahatan haluar sa sibulisi akarehe-rehe. Dan dipasok bu Jesus sibulisi marwaso. Dan dipasok bu Jesus ima sibulisi nanang mangago galuk jolma. Jala di bagasan tiki ima disuruh Yesus masih bulisi haluar. Haluar hosen ibadah. Jala longang ma sudinang nato. Wasang senang longang nasida. Na perjolo na kaningan natoropi longang tu pangajaran ni Jesus. Na paduahon longang muse ima natoropi tu haso na pinatuduhan ni Jesus. Marhiti-hiti masuru to dinahudar haluar ima sensada na poso. Hape ima sa sitong na somalo akka datu akka ima pertabas-tabas mono adong ibarat na nahona si boliso nahona to dinahudar somalo na sida berperan mengusir masuru si boli asa haluar. Ale bahasa pola na sida gabilongang na pangajaran na baru doon na dipatudo Jesus ido. Pangajaran na baru. Angon na sa laon, akka halak datu, akka pertabas-tabas, masuru si bolis haluar sensada jol mana kesurupan. Somal na nasida, didokon ima jolo ditabas-tabasi jala dinina bubukan. Jolo dipilih ima si bolisi. Dilian ima kesempatan tu si bolisi makatadok na asin. Alay anggo Jesus dang di leon ima poin tu si bolisi langsung diusir Jesus do si bolisi. Jala haluar ma si bolisi. Jala ditikin yang haluar pe. Didokon dia pala pertikienon di ayat 30 Mei. Jala tu tonga-tonga ima disapat toto dinahudari ibana laruar dang mahua ibana di bahe. Na biasana mono sahala julma na kesurupan mono ima diban akadatu asa kaluar lukka do ima somalna nahona to dinahudaro. Alai diturpu jamito dang lukka dang mahua ibana puasa. Alana Jesus masuru ima to di haluar mangasan waso ni dibata. Waso ni debata na dipatudo ni Jesus marhite-hite masuru ima sibulisi haluar ubalgasen waso ni sibulisi. Waso ni debata gabi pamalum pamatang ni jolma nahona todi nahoda. Malum pamatang na haluar do ima sibulisi. Huria nahinalonga di bagasan Kristus Jesus. Di ayat 5:37 takas madidokon jalasar mabaritana tunasa inganan humalia. Barita songo di dunasar. Dakko lang barita taringot ima tu pangajarin ni Jesus manang ima taringot tu napakalwaron ima sibolis. Alay barita las niroha.
Bari talas ni rohana songo dia martua do salut akka hala Kapernaum. Marlas ni roha do nasida. Alana boy nasida mamereng pangajario jala boy nasida majakon. Taringot tu Kristus. Jala takas do ima diha porse nasida. Ia Jesus naroi ima Jesus na paluaho jolma. Sien salut akka waso ni dosa do waso ni sibolis. Oma nasar barita tu salut akka humalia. Ima barita las ni roha na Jesus do ima Tuhan dohot si palua. Huria na hinalonga di bagasan Kristus Jesus. Ujahan nasahat tuhita dia pala partikyanon di dokkodo di bahasa Indonesia perkataan Yesus yang penuh kuasa. Di bahasa Batak di dokon marwasa dosa luhut hata ni Tuhan Yesus. Nagabi siri mangatta di bagasan parnglota amanginang. Buhado tutu ngulutta. Marwaso do pe Jesus. Najojot tita. Dang Jesus be marwaso. Alay dirita do na marwaso tu dirita. Najojot tita musenang. Jojot do hita mamaksaon huasota naikon patupaw ni Jesus. Sering sekali kita berkuasa untuk mengatur Tuhan. Menjadikan Tuhan seperti yang kita inginkan. Tetapi firman ini mau mengajarkan kepada kita tidak demikian. Yesus itu berkuasa. Kuasa Yesus itu mampu menyelamatkan setiap orang. Mampu menyelamatkan orang yang kesurupan. Mampu menyembuhkan. Bahkan kuasa Yesus jauh lebih besar daripada kuasa roh jahat itu. Roh jahat yang berdiam di dalam diri orang yang kerasukan itu tadi tidak mempunyai andil sedikit pun. Tidak ada tandingan kuasanya dibandingkan dengan kuasa Yesus. Lalu menjadi pertanyaan bagi kita. Lalu kenapa kita sering sekali mengandalkan kuasa iblis dalam menjalani kehidupan kita? Puasa do pehita ima porsia tua kawasu ni portibio. Puasa do pehita olu merdatu di bagasan parngulota. Sering sekali memakai pitonggam. Jujur tita ibaratna mertabas-tabas memakai pelaris, pemaris dan lain sebagainya. Kenapa masih sering kita memakai itu? Zaman sekarang ini Bapak Ibu jemaat Tuhan, walaupun zaman modern, tetapi kehidupan orang-orang yang menamakan dirinya orang percaya. Kenapa kami katakan yang menamakan dirinya orang percaya? Yang statusnya sebagai Kristen. Kristen status dalam KTP khususnya. Dalam peribadahan. Tetapi tidak mencerminkan kekristenan. Hanya sebatas status. Nang madoko dirina au porsia. Yang sudah melakukan pengakuan iman rasuli. Setiap minggunya. Bagi gereja Lutheran dan Calvinis. Tetapi kenapa masih mau percaya kepada kuasa iblis? Sering sekali iblis memakai kelemahan kita supaya kita lebih mengandalkan dia daripada Tuhan. Tapi lewat firman Tuhan dia pala pertikian diajar waktu kita. Tanggal hon wason di sibolis. Ubal gado wason di dibata. Na paluahok kita. Sia dosa do ima sien gonggoman di sibolis. Jangan pernah takut kepada kuasa iblis. Karena bersama dengan Yesus kita taklukkan segala kuasa-kuasa iblis di dalam kehidupan kita. Namangihut damang dainang na hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon nang diajar hodo tuhita asa mamake waso ni Tuhan di bagasan parngolwo. Bapak Ibu, kenapa kami katakan demikian? Banyak sekarang ini para caleg-caleg, para calon kepala desa ketika terjadi pemilihan kepala daerah,
mereka mempergunakan kuasa dunia ini. Bahkan mereka mempergunakan kuasanya sendiri. Maka pengi doklana asik. Nasa jelma na mangulu di bagasan parngulonna. Mangasan hepengna, mangasaw pangkakna, mangasaw datu. Berarti dang marhuaso dope Jesus di bagasan nguluna. Alana Jesus dangolo miya di bagasan rohani jolma na suang-suang kukuha porsion. Kuasa Yesus tidak pernah bisa dicampurkan dengan kuasa dunia ini. Tetapi orang-orang yang merasa dirinya Kristen sering sekali mencampurkannya. Di satu sisi dia percaya kepada Tuhan. Di satu sisi dia tidak percaya kepada Tuhan. Yang Tuhan inginkan tidak demikian. Yang Tuhan inginkan pada hakikatnya adalah kalau kita percaya kepadanya, maka dengan sungguh-sungguh. Haholongi ma Tuhan debatam senasa roham, senasa gugum, do senasa pikiranmu. Nina Tuhan Yesus do ima di buku di si Matius. Uria nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Ahado nanang ima musese yang nonota sen hatan di debata. Dia pala partikiano. Na mangihut songod dia duhaso di Jesusi asa ima mia di bagasan parnglota. Nanang dohonon na molonunga tatadda Jesus. Ikon taahum maibana di bagasan parnglota. Halak Nasaret ditadda do ima Jesus. Alai dang ima dijakon na sida Jesus. Sibolis itadda do Jesus. Jalatung masa takas panadaw ni sibolis taringot to Jesus. Alay dang porsiya ibana. Anggo hita pe di bagasan parnglota. Molo tatadda Jesus. Ima ikon taha porsiya ibana di bagasan parnglota. Jujut tita manada Jesus. Songon ima hata ni Jol manamanokon ima tadda Soekarno. Taboto doa manginang tadda Soekarno. Tatadda do Soekarno, alay dang tadda Soekarno hita. Tatadda do tadoko Jesus, alay dang tadda Jesus hita buasa. Alana dang mangulu aka ulan holong di bagasan parnglota. Aka hosong do na di bagasan parnglota. Alay molo tatadda Jesus. Siapa yang mengenal aku, maka aku akan mengenal dia dan Bapakku akan mengenal dia. Nina Tuhan Yesus di buku di si Yohanes. Jadi hita pesongan itu. Mula tadok kununga tatanda Yesus di bagasan parnglota. Ikut ima taulahon panadayoni. Unang songon halak Nasaret, unang songon sibolis. Pola di doko sibolis utadda do. Nabadia nasiat di bata. Tadok kumusin na utadda do ali Tuhan. Hono na paluhon awse dosa. Alay sa jujut tita maunan aka dosa. Dang adok ipola ni di bagasan parnglota. Uria na inonolongan di bagasan Kristus Yesus. Na parpudi sa hali. Na ikon siya porsyonota sen hata ni di batahon. Molohalak Kapernaum. Tarhatotong na sida jalalongang na sida. Mamereng salut akapabahenan ni Tuhan. Hita pesa sitong na tarhatotong do jala herad do hita. Buasa alana buasa mahola marhiti-hiti asin ni roha ni debata di peluah hita. Kita harusnya heran. Kenapa Tuhan masih mau mengasihi kita? Masih mau memberikan anugerahnya kepada kita. Anugerah keselamatan yang Yesus berikan menjadi suatu mujizat yang begitu luar biasa. Kenapa mujizat yang luar biasa? Karena kita yang seharusnya menjadi penghuni neraka, menjadi penghuni surga. Ini anugerah yang luar biasa. Bukan karena kebaikan kita, bukan karena kepintaran kita, tetapi karena anugerah manang basa-basa ni debata di bagasan parnglota. Damang dainang
nanalonga di bagasan Yesus Kristus. Tapakke ma waso ni Tuhan Yesus di bagasan parnota. Tapauba rohatta, tapauba pangalahota. Jala todi na dilehon ni dibata tuhita. Dang todi hata hutang. Ale todi hagugodo ninna di buku di si Timoteus. Jala ima tapakke di bagasan parnota. Tapakke mawaso ni Tuhan. Asa gabi waso ni Tuhan ni namadungan hita. Lamadalani akka parnota. Ubal gado waso ni Tuhan Yesus. Siya nakawaso ni si Bolis. Siya nakawaso ni Portillo. Jadi naikkan level imanmu. Langsung pakai kuasa Tuhan dalam menjalani kehidupanmu. Maka engkau akan sejahtera hari ini sampai selama-lamanya. Amin martangnya kita. Muliate matutuho soban roa nami tuho ale Tuhan. Tung situtudo hatam ale Tuhan. Naik ko mga sahon wasam pami di bagasan parngon nami. Ajari kami manguli di bagasan wasam. Muliate Tuhan sa diho madaging nang tod nami. Di bagasan Kristo Jesus. Martangnya kami tudapamu. Amin. Shalom. Tuhan Yesus memasu-masu hita sa luhut na.